Se l'ha visto, se non l'ha visto, se guarda, se non guarda. 4 a 1 risultato.